Inte stabil ända. Pärälä ja purja löögi koht. Purja lööb! Ja lööb selle valli väravasse. Nõmm sai küll käe vahel, aga Aits Purje lööki ta väravaste eemal hoida siiski ei suutnud. 43. Minut ja Aits Purje 1-0 Kaljule. Kalju suhteliselt sellise passiivse mänguga ikkagi suutis sellele esimesel poolel selle värava ära viia, et jällegist tulevikule väga valus, nii nagu öeldakse. Listman, kes selle peale löögisid kaugelt sooritas. Kallaste vaba. Palju lahtine. Ja käib postis ära, Listman saab posti ja nüüd on pall väravas. Aits Purje on taas see mees, kes selle palli võrku haistama paneb ja 50. Minut ja Kalju 2-0 ees. Pall ei kuidagi jube totralt seal mitu korda põrkama, ei saanud ei Kalju mehed seal pihti, tundub, et Listman kas peaaegu meetri pealt eksis posti, aga Aits Purje kindlalt vasak jalaga üle puusa. Ken Kallaste siin. Hakka rahval näidata, mis tema oskab. Ja pall Lindpere. Purje jätab hästi Lindperele, nüüd on vabasel täiesti Listman. Aga Artjom Dmitrijev siiski lööb 3-0 ära ja 55. Minut. See on Kalju tõesti nüüd tundub, et otsustas sellega selle mängu ära. Aga kenasti jällegi lahti mängitud, läbi mängitud see rünnak. Ja Artjom Dmitrijev värav autoriks. Tagasi Telešile aga. Poist laseb nüüd palli natuke kehvalt põrkama ja Listman kohe vahel. Oi, milline pall eksimus Nõmmelt. Meetab selle Purjele, kas Purje saab oma kõbala triki kirja? Saab küll, Aits Purje 59. Minut ja 1-2-3, kõbala trikk. Ja nii tangi täpselt enne vahetust nägi, et Tarmo Neemel hakkab peale tulema, tuleb kiirelt üks ära lüüa ja saab riidesse panna ja koju minna. Ja töö tehtud kiiresti, töö tehtud korralikult. Ja. Aits Purjelt siis tõesti suurepärane mäng täna. Kõvasti küljes suutis nii palju noort meest segada. See siis 21-aastane. Loolt pärit mees, aga siit on sinu kohtuniku lõpuvile ja 4-0 võidusid Nõmme Kalju saab endale.